lehacu na ngéarchéimeáide sin labhairt fuatha. Ghalad a bechord am lua dusach bei deis agus an locht éisleachta bhúr mé chursúas líon an chomhrá nó amar be in níosa híomh gréasan tuairis.ie. Agus an dara rud tá takeíocht a chur ar fáil don tionsclanamh seo ar fad ag Parliament na Eorpa. Ach tá smacht omlan ag tuairis.ie na hábhair atá gá blé agus na daoine atá páirteach sa phlé. Trí phríomh héama a bhaineann go dlú le hobar na cógála maidir le todhchaí na Eorpa atá gá reachtáil ag go Parliament fa láthart nó fiscán na Parliamente a bheits gá a blé ins na córáte seo cuasaí éaráide agus cóthail an déanlachas agus cuasaí cultúir agus teanga. Nis, sa chóra seo a nniu bemuid a lé athru éaráide agus ábhar a bhaineann go dlú leis an éagsúlacht agus ima hananta tá daoine bhfuil tuiscint ar lehacu agus tuairmí spéisiúil acu ar na cuasaí seo ar fad. Fáilte roimh ar fad anna bhuíochtaíomh as a bheith tilteanach a bheith páirteach sa chóra. Bhhaine me dosach báire iardámh si féidir chur na henne aber céisih cabhail sibh agus cén ábhar a bhaineann leis na cuasaí seo atá ar bon agaí. So is mis aber ní haci tá má loníthe in seo in áin is tá má gobad mar banisteo Comhrá fuineh in an áin tá si an anna ceann sin timpplam. Tá muide I gobad cuasaí éaráide in seo in na Hiran agus ag ggéire lora carbon na Hiran a ísliú agus go leor eile idir lábha agan chomá. Ítach agus is muí sin at Mercier is taidúir dlí agus cóhíil agus éireachtma UCD cláiste na hoscoile bailile clia agus feisiintame ag déanna taide dom PhD tobar néfa scach geal agus rachna ó híomh an cóhíil agus an éireachta bhainte chuir le céile I dlí agus dennim léchtúirt ar plánáil agus an cóhíil chomá. So as an gearúna an ingáile. Agus faoiar is mis dar thulachan is taidir mé le teagat me lona hí a gorcaí agus tugam faoi taide in coppla áit ar éagsúla go muna leis an timpplacht a háirithe behéagsúlacht caid an isce talahíocht agus an cinnil chudar snocht atá idir na háitna agus na teirmí seo. A char bhhailm túsa chuir leis agóra leatsa mar ghfuil spéisiir le agus a gúsaí éagsúlachta agus trothúil go leor tá an trísechéis rá gúil sé a geisteige cóhanóil siarannach a bhhainú le éagsúlacht biodiversity a phlé. Nis sta a gur mé ceistart fa sin nó sta a labhanta fa sin go dtíreach má chuirtear na ceistartsa a rá go siimplí I meagán focail céir é éagsúlacht. Cén freagra thugann tú? An freagra a bhhamsa na bhfuil behéagsúlacht na handbhíal bio, achan ní bio, na plandaí, na háisina go míisiad na gcónís nó na gnáthóga agus iad lig mar eicechoras. So déit rá nádúir mar thumpla sin nó dúilre sin behéagsúlacht. Agus tá muidinge mar chuid den na spísí sin chomáid. Anis an rud amachchas amachcha bhfuil tinál siarannach le golamán éibrin nó golamán plé faoin méhéagsúlacht. Well, sílam gur dearad atá, sílam tasagin ghfuil éigeandál behimplacht be éigeandál berifriocht éigeandál éráide an, tá sin amagin tuairt faoin a rudí seo, bhí sin mar chuid ran chláirialtas go mó an tionól seo an. Sílam go léiréis ghfuil sim ag an cinenne ag an sochaí sa téama seo, sílam go méid deis Comhrá, go méid deis ag sanolaithe ábhar a chur ar fáil, ólas a chur ar fáil. An bórte bháin na tá an aibetá agin le berifriocht práineach. Chaimid rudí dhéanú láithreach banfar mar decha, nó an bórte an go gaiimiid chu duna spísis an mhuiil. Agus má bhíimiid a spísis agus a Comhrá go gan 5 bliana eile, tá spísis agus go méid si nimi fan am sin, an bhuiil sin an can scoilte go an cascó práineach sin. Avril agus Sinéad bhhaibh se in rud a ráfaoi seo, faoin méhéagsúlacht agus faoin tinál siarannach atá le go lá phlé.
Well tá airne am airne bheith a martar an áite tá bit agsúlacht agsúlann seo an hain agus plandaí agus tíirdracht agsúlainn agus is rud é sílam a bhfuil tuiscint anhá ag muinte de háite agus me an ródú las ach fecin muid an éifechtatá ag aíonna an bheith agsúlachtain seo chumá tá plandaí ar le seo nachhfuil an éana agus a tógraí an ús cuiomháin agus rudí mar sinna tá muoine ag an éontas órapacha lonithe in seo freisin chun na rudí sin a chuomhnú agus go dosa mu duis tú dead chób agus a bheith cínta go se sláán agus go mééis se fá amachchan se so is cínta gur bhfuil se antáhachtach gan áitir fad. buim de hoúna chluisteach meach éimnéar art go méidir go gíalach bunúin chónáid an tinnáid seo go gurfaí gníomh an gníomh a heastíon mar le behéagsúlacht agus áhar bhaine leis ar na méráda nó gnéirechttaí ó fécht tan tinnáil sé nach á lé ní féidling ruidir bethe dhéanana go dtí go mé an lé hart agus an tuairis chuir ar fáileach go gan blian nachó. So han board sin an ach ní rang haar a bortha cos tá níomh ar bon hanafin tá scémanna éagsúlfaí mar luí ahril ar fáil hartfáin siar tá an cóhhartas talmhaíochta a foilsiú rihhád agus é sin fíorthabhachtach chun seachtas fan géad fan dír sin talmhaíochta tá gceist so mar sin mata stratéis mar sin nó mar tá plán stratéiseach mar chuidháin chóhhartas talmhaíochta bei deis ní ruí a chur fáilin sin. So tá bort an go méid gitabh barí a caiinte agus nach méid go leir gníomhú ach sílam fasta sa chúlra go méid daoine ar nós lehéidí ahril agus na fearmóirí muoin an go méid siit na gníomhú agus a tuairt faoí an dúchláin seo faoí feib an bhíchríocht ó an bhíhéagsúlacht a réiteach. Siad bhil sa rud an rán sin? Ja, go míad mehead a chahel. So ein tim leis na chaintúí an sin a d agus ahrilach. Caim me héanará so bhíos héannig gobar san nareachtas leis an chointas glas níl mar buil ní smó ach bhíos a gobar an I rith an príomhhinóil saránachta sin I le ahrú éireide. Agus caith mé rá gur rud ionintach a bhí an ní hé gohfuil daoine díocha caint go bhfuil siad a chur an obair ar an méar fada. A chuir sé cinál bun principal déon lechach leis an obair a bhí an rialtas líana ar ahrú éireide. So chuir sé tús leis mar hampla an Joint Oireachtas Committee report a bhí an tuairisc sin a bhí fíorthabhachtach ó hir ahrú éireide nuair tháinig na pórtaithe políochta go léir le chéile, pórtaithe nachrá Beiidir nach ra a chur béim loirech bun ar ahrú éireide go raibh siad níos an chaint faoin an feachta seo lenne chéile I díosbúireacht dain, I díosbúireacht a bhí inán a políithe Beiidir I déalachas a tuairteisteach nómh, so bhí sé sin anhá. An tain rud nach ra an cóhinál ar siúl acha fe gád déir seachtainna. So ní a Beiidir an nóhanám an chun na políithe iad hain Beiidir a lag amach chatta geistear an tú. Agus is féidlinn an feib sin eá Beiidir faoi láthair mar hampla ó híomh an bihéagsúlacht agus an ceangailt atá aige leis an ahrú éireide, tá an beirte chu fitte fute le chéile agus bhí sé sin sa mósin a bhí sa dál I ní an tuairisc sin ón Joint Oireachtas Committee on Climate Action an Jacha an rún a dúirt ar réontaí gachtain a bhfuil ngéarchéimaeráide sa tír. Bin nuair bhí sé sin sa dál agus sa seanad freisin agus tháinig ceapan gur tháinig sé fiú ó fína fáil Beiidir. Rud iontacha sin an pórtí nach bhfuil Beiidir a stair ionintach ó thaobh na ahrú éireide gur chuir siad héanaisteach go gafimuid an ngéarchéim behéagsúlaachta a chur san nóir freisin. Well, chuníart.
So just go scioppi tá sé tábhachtach an berte chu chuir le chéile, mar ó híomh politithe ó ahrúéireide ceapan gatainna ó beceartún milliún gluithe nó fermecha gluithe a tógáil ar fud an tíre, beidir plan sitka spruce ó híomh cuilteide a thógáil freisin, ach bhí láthair tá si siúd a thógáil ar pertig, agus chud ó thorlín sa fáib sin ná go bhfuil an bithéig sa lucht go dáin sé an sin agus freisin astíochtaí ón burtach é hían atá ag a chur le ahrúéireide de freisin. Tuis bhfuil crín sitka rá goran san áit mí cheart nó dá gur an éair? No, tá si dá chur san áit mí ceart, so nuair churann tú sitka spruce ar pertach, buineann sé an obair a dhéanamh an pertach a héana agus bech daran an leirtrí seo freisin, stoppann sé an pertach a beidir ag a tuairteisteach an carbón, cinál carbon sink atá háin. Agus, so caithfí muid na policíthe seo caithfí siad chulairt a thuirt san áireamh, so is maithan rud agus rudíntacha fiú ggóil an cóhinál seo ar siúil agus tásúla an go mé an nóhanám a gatainna na rudí a phlé agus, But you're going to hear us chat and our second chal fimmer Dutch Sinead. So caiimiid be cuaramach bhfuil an gníomh ceart san áit ceart, nó bhfuil an crán ceart san áit ceart, ní bhein Harbh a tóca le sitka spruce in éon áit, cos ní Harbh a maiile haid be rifriocht. Ach an búirte tá an tá an crán mí ceart a gcuil san áit mí ceart. Ó leis na crinse chur in drochhalú mar deacha, tá siad a trimú amach na portaí, agus mar sin tá an portach seo a scuilú amach carbón. So seachas a bheith in a stór nó na slug a carbón, tá siad a scuilú amach na milliún tonní carbón. Agus má smuitin muid ghfuil portach de ard chaidán, tá sin níos táach 20 uair níos táachtaí na péméid crinatós a gionn, gus tá bhhaid níos mó carbón, agus na buntáistí ó híomh bith rifriocht, agus na buntáistí ó híomh isce fasta. So a riad caiimiid cinntiú, agus sinna fá ghfuil na polithe seo le caiithí siad bheith fitte fóte hena chéile. Agus ní fiú díor ar ceanháin agus a deanú neamhaintas na ceanile, cos tá siad a ligad brethir chéile, agus ammantí beir an cinenne dhéanamh bhfuil ceochahfuil níos táhachtaí san áit seo, bhfuil sin níos táhachtach go méid isce glán san áit seo ná go méid rudig an eile, ammantí chafar an cinenne sinna dhéanú. Ach fad agus a hiigling, caiimiid cinntiú bhfuil a nerd seirbhísí eice córas a chur ar fáil ar an spásbug céanna. Well, sin cúis per chóirda an cuasa leanú amachí, buinte se mar tá sainolas aige ar chusaí ag fí phlé go maidin ach níl an tám sin ar fáil agan. So nó a bháinna a dhéanana is na irí ar an seúr agaí. Agus fis agan gohfuil tá plean éráid agan, tá 8 éráid agan, lechaí amach ag an rialtas ach ar nói níl na sunraí an na sprucanna somrach lechaí amach fós ná fis agan go bailach cin tunnach a bhesaige seo ar amóí, ar locht ompar, ar cheonsglóirí, ar gatainna sa tír, sin na ceiste móra tá amachróin. So bhfuilm ar labhairt ar fá gánóid an duine agus feicimid an sin, ar an dúshlán mar ag an sibh sé an dúshlán éráid atá róin, agus ar an muintetá ag an dúshlán nó an ngéarchéimaeráide sin, leis an obair atá ar bon aige san áit in bhfuil sibh. Aibhir ar bhile a tasú. Comhrá Cathal, so dul mai iirecht se a chuneal sí ag chaúmed ach go bunúsach stoi mat mu a caiint ar cuasaí éráidí. Sílam go bhfuil ról lánach agus ról fíorthábhachtach ag an gnádanne san aisteúchan go fuineh in anúte agus chun lorug carbón na tíre a ísle. Agus ní háú se gan takeíocht agus gan nó gnáhhaoine mas maiile páirteach lecha an. Ach ag an céine sílam go bhfuil deisán go gnádaoine na grúpaí peblií agus bailte bega cinál smacht a chuig le rodíine, agus bhfuil deisán beidir buntaistí eile tíomh mog an na buntaistí éráide aáil ón aistriúchan seo go fuineh in anúte. Agus seadrud atá ag tarlú agus a bhééis a tarlú gon tíidir fad agus an danar fad le chuna dé amachchanse. Tá go dtí se mar hampla bhí an choras fuineh sa tír deartha sa chuos goach a bud golóir fuineh á dhéanam tú réanaachtaháin agus a riamach ag go choláit eile na bailte begus na bailte mór agus a choláte idirdá linn. Ach
Inis tá deis ag bailte bega agus níháin na hiile nach ach áitichaí a mófinn tú go háirithe. Cenal an deise a hapa agus an foiine bhí ginúint gon áit na bhfuil siad agus gomach cinál na generators bega seo a lug timp na tíre. Nis is cínte mata tú ag ginúint foiineh glas go bhfuil buntáistí éráide an agus cínte camid bheith anna chuirmach faoin na háitichaí a héintead se so muid breanú an behéagsúlacht agus rudí mar sin freisin agus siadm se gur cheart gomach an stádas céanna ag cuasaí éráide agus an behéagsúlacht. Ní dóilem gur cheart an tíd is scrisa agus na muilte gíthe se a chuileid be áitbit a spás agus just a chuileid a líana lob. Ní dóilem go mar sin ceart nach borach net. Ach, aber in se ar na hiile tá mu de gobar go cruúhí le tógra gíthe a bheith únearcht ag muintear an fphobal agus bheith maid ag giniúint foiineh glán, bheith maid ag gúsáid foiineh glán in se na hiile. Ach bheith na secondary benefits a línt mu dearb a fannacht in se ar na hiile. So bheith aigid in sin ón foiineh bheith á díal. Bheith mu ní muid a caiinte sé aigid a hála amach ag na hiile ar fad. Tá muid a caiinte abid potta aigid gon áit a bheith agan le tógraí eile a chruchan cín chun postan eile a chrothú chun airnáil eile más maiile a chrothú in ar na hiilein. Tá muid de brag a hiiles go thomlan bhí láthir beagnach tarasolacht. Agus chunig muid marall ar COVID abid nach bhfuil teag sláintiúil agus nach chuil teag go má a bheith bra rud amháin le áisteach le gimacht. So tá sean an amach muid an níos smúfastnaí a chrothú. Bheith muid an abid chuna hirt go chuoine a go tithe a choú agus a bheith níos éfachtach sa chu is a úsaitin se foiineh. Se obair atá amach roimh atá bertaí agaí. Agus dúirtú tugaí gaithe an muilsa gaithe tá gceist agat. Is muilte gaithe a táid a breanúir fríúlathir se. Táid a breanú ar foiineh ón gníon chamáin na peinealacha gréine tá an túfas ach go sin chuirteach ar na hiile an freisin agus ansaíigh mint na háite antabach ní muid a caiinte aon tógra mór amháin le peinealacha gréine faoi láthir. Ach táid a breanú gobaid athúil tí agus rudí mar sin seo faoi láthir, táid a gobaid an choras úmper atá an seir in na hiilean. So tá chuighin 10 go cáin electrach in is mór amháin mar hampla. So tá rudí a garú táid a glensa tro ceart ach tá túpas abid amachrún cínte. Cin buisiú atágaí cibh aige tá fáil. So go leor gan obair seo is daine haine tá ceannach na cánaí agus mar sin de ní muide fáil in muoinú ón sort, fáin muid runúningbeg muoinú ó údart na gailteachta a dtíobh obair le a bhínt muid deannach hóp. Ach gan obair seo agus an dulchan cínte ar an ile ní le muoinú áláin. Fáin muid an chuid is múgan muoinú áint muid is ó tógraí taide atá muid páirteach antab. So tógraí breanúir an na bhealaí is éfachta le peinealacha gréine a úsáid mar hampla nó cuasaí geothermal cuasaí hydrogen. Dieta dollar agus mar derm da mechan neart amid rud nach bhfuil stop mé tunsinach tu mé rastragat. A garda sort darkat agat ar an dúláán atá ekens mu ar fad an dúláán nó an ngéarchéimaeráide agus ar na muintetáige sin leis an obair atá bon agatsa. Tá dúláán mór an dúinge lig, tá dúláán mór an de achan airngeall. Ní fiúding bheith buortha faoi, ní fiúding a bhráit áta deir le achan an dí fiú faici anú. Sílam sa phlean gníomhethe ar san na héráide ghfuil neart stuff an le héit an dúing go déanana rudí go deochling a dhéanú, agus ó híomh na talabhíochta, tá dúláán faoi le ó híomh an talabhíochta. Tá sé talabhíocht chun na príomh cúisina stoithe le chuiste na gasnaí atmosférach seo hascap. Agus ní nach aíonna má tá seachtó faoin géad chun tír faoi halú ar faoi halabhíocht, ní nach aíonna go mbeidh se scapú. Sílam ghfuil deisinaí an de fearmóí, sílam go méid obair faoi le an de fearmóí. So ach tá deisinaí an ó híomh, tá gárad go dtí go dhéanú. Ag le na foiointí carbón a leidú
fríd technoliacht éagsúil, nó hiagleat na stór carbón a jausú nó a bhéadú ar bhealach éigen. Agus tá de Janu stoidir an seo hí a jagas, agus an éonn siad a daoine eile ó híh na pointí carbón na leidú. So go dé mar hiagling níos lú lasú chemic a chuir maithar an talú sa trós nach chuil scríú methane. Cén dó é jiggling na bailí chun an lasú seo a scapú. Agus fáil réitiú leis na sean bailí le lasú a scapú ar nó splash plates agus ruí mar sin, agus é anú ar bhealach éagsú. Sa trós nach bhfuil a land an nitrogen seo goil a tharthe agus tú a sanéir. Agus tá níos fear de fermorí, tá níos fear mar an nidrigan seo ar fáil na plandaí, seachas goméisi go tú sanéir nó go se san isce. Sílam go gahímuid cumhnú fórhór na fermorí sa tíir seo ní anan siad airgid, níl siad brabúsach, tá siad de $1 beidir €2,000 sa bhlín. So caiimiid bheith cór mat amid asú goil sítin goil méid nach a dhéanú. Caiimiid cinú go dachéon muid lo agus go dhéhmuid pe bach atá os a ggóir chun cuidan technoliaach seo a thuirt faoi go dhéhmuid réitiú leis na bachanna sin. Agus an sin an príomh a go lerás go dtíon cinnal behéagsúlacht. Na gnáthóga tá agin tá siad fíor hahachtach ó híh carbón na stóráil. Ach go dtí seo agus le star níró airgid a bhí ar fáil na gnáthóga seo, ó híh an single farm payment for humpla, de má partachogad, de má gitabag scrubbarnach chailthe airgid dáhhar. So níomháin níomid a taúil in na fermarí do bhhar sin, tá muid chuir pinos orthú ceann go na gnáthóga sin acu. An tárágad gohfuiltear rá gachan gatainna leis ar nó gatainna stúma leis go gafar gnáthóg nó habitat a chusant. Ach nach bhfuil éon bhaoinú ar fáil chun cuidiú nó le fermarí dhríosa le gláthóg atá ar a halamh féin a chusant. Sin an aib, go dtí seo bhí gnáthóga a bhí an, agus ní amháin nach bhfuil de fáil muoinú nó taú leis an gnáthóg sin a bhainisteú. Bhí siad a cailú airgid ceanns de mó ábhar partachogad, de mó polisce at, de mó ábhar scrubbarnach at. Bhí tú cailú isce dáhhar, agus bhí de fáil X ar an single farm payment. Nis buíochas de dí an coslacht an gin an polis sin i gceathrú. Nis caiimiid ahar ní smó, agus caiimiid ní smó rudí a dhéanú, ná bhí a brethar policy a bháin leis an rud seo, leis an aib seo réiteach. Le bheith in bhúnathe, caiimiid dúir dethar policy, agus mar sucaí caiimiid inge tuiseach a cinsú. Well, má bhailm sa fiol de ard chaidán, agus má bhailm go mbeidh an fiol sin na teacht ó talú bhfuil a cruthú nó a stóráil carbón, nó a cruthú nó a stóráil anmhí nó plandaí nó péirdé. Má caiidú bheitsúil go mbeidh ar gitabug sa freise íochó. Agus ní sin na tarlú faoi láthair. Tá an duine atá a cruthú fiol nó baine in factory lot de horteigen, cé nach darlíonn sin rovinnig sa tíir seo. Ach hartfáin Europe tá se tarlú. A sí sin na fáil an price céine ar an bain is marta Virginia, in naon bhfuil fermorí soginne, a cruthú ní smó stór carbón, a deanú ní smó le haid bechifriach agus a deanú ní smó le haid isce. Bhfuil just ceistúáine agamort, an bhfuil se seo cortam, mar go bhfuil na spriochaní seo tá le amach ag an rialtas faoin leidú ar astíocht carbón. A chamuid dhéana agus leidú chuige faoin géad gan stát ar fad bertaí a faoi chean 8 mbliana. Ach an leidú gas na fermorí idir fédul faoin géad agus trocha faoin géad. Agus go na fermorí réandal le mór an daoine eile sa tír go bunasach ní heastain watha agus níl siad tiltte nach bhí go buinte seo. Is cum céan chúistá leis ghlacha leis an ardú a deir na saneoltha caafar an tardú is mó atá bertaí trocha faoin géad a gas na fermorí ar nastíocht carbón. Níl siad ré, níl siad tiltenach tuairtfuise ag go buinte seo. Well, níl is agam muin omlan cór. A dosach, oké, tá an céad an go gaiith si tuairtfuiad ar fiadógus trocha gitabag éagsúil na airneáil eile. Ach náid an jarmad bhfuil na fermorí níl airneáil a bhí eile bhfuil an carbón na stóráil. So tá garad igéis, tá tú a cruthú carbón nó a scrílú carbón ach fastar an tíh eile tá a stóra carbón. So lehan scéal na bhfuil caiithí siad leidú dhéanú idir fiadógus trocha fan géad. An lehéilech an scéal na caiithí siad cinntiú go siad a stóra carbón, go siad a carní smó crinn faoi mar bheicimiid, go siad a deanú athleochú ar chud an talún ó rewetting na chud an talú. I think tá búirt ar airmorí agus go móhinn siad go daoine a chorastú an táma léige, agus a ráthú go ceartid seo a dhéanú go daoine na catharcha ach a thairí, tuair be ceartid seo a dhéanú, agus be ceartid seo a dhéanú. Ach an sin siidir bhfuil ní dhéhann sa díalta a seo. So tá mis a chur, tá mis a cinntiú go bhfuil isce glan ar fáil don siar a lig, ní dhéhann sa pingin as. Agus ábhar le Lord hí na fermorí in na siar, tagan go dé coptaí in hill an áran, tagan coptaí 100,000 dinge go dtí na hill an áran, ceans na cantracha, ceans na parking buga, ceans na fálaí cloch, na rudí le gotáin sin ceans na fermorí. Ach na dhéobh na fermorí mór den airgid sin dáhhairta, ach an eile deanú airgid.
So caiimiid tuiseach a cinú má bhailing na seirbhísí seo go ggur an fearmóí ar fáil. Caiimiid tuiseach a cinú bhfuil go dhéobh si díalta as. Agus be even lomsa agus bhar le caiint faoi na tugraí éagsúil arsúil an áran, agus bhí mar chuid na tugraí sin ó Aran Life agus Céimh Áran. Be even lomsa de mar an deisiogumsa, Martol ó Áran na cheannacht. Cos go bhfuil sugam wat de Janu Céimh ar na gnáthóga. Ach ní higlam. Agus be even lomsa burn beef a cheannach mar hopla. Cos go bhfuil sugam wat de Janu Céimh nu agus a stóra carbon agus sin le ach ní higlam í cheannach. Okay, just a hála bhfuil áran agus féil as áran luúte agus bhil ar bhile sé nó doráfu sin. No, ein team gohlis go homlan leis méid tá rá an sin ag dara. Tá se fíorhabhachtach tá se mí éráte beidir chuide go na fermóí go bháinsead an cinál an tíh fandíon tíh míar an scéal go leor gan an. Tá se fíorhabhachtach le tuiscint nachhfuil na fermóí se le i donna brabús mór míteach. Tá chuideach ach tá forwarach nachhfuil agus a bhfuil cúna a tastal lob le rudí sé dionne. Tá chuid is móach sásta dionne agus a géra dionne agus tuigeann na fermóí ní smú ná beidir go leordíine eile an tábhacht a bhhaing leis an tála a chuomhnú agus airichiirt an tála, mar tá sé de bra ar an tála. An mun se na hinan ní bhíon mar lasú, ní bhíon na bé iste tíbiste sin íomh bín se thusa ar na háil. Agus, is taken na fedibodín seo agus timp na tíide le bheith féráte an tábhacht atá le nádur leis an bheithéagsúlacht agus an buntaiste atá leis tá leor taide dionanta sa tógra Aran Life agus i cuimhnú an freisin agus sa se camera am 40 hain poirtachan agus tá an sim amsa an nervvís mai léh méid atá chudin take agus tá andolf an cí agus tású an go mé fedimóí timp na tíide an takeíocht céine áil amachchan se agus go mé an lochtna an rialtas an cínú go bhfuil an takeíocht sin an bhóp. Hinnéad an heiscéan áirsa chuirte a dhearcasa mar bhaine tá léile cuasaí dlí go háirithe an na ngéarchéimaeráide agus ar nearcha mar phobal ar an ngéarchéim sin agus ar na muinte atá aige sin leis gin an leibre tarbán agatsa. Well, go míle me het a chahalta is ionintach an rud ag géisteach le ahfuil agus staire agus an díosbach sin agus an opair ionintach atá th bhanna ag an birteachú, so go míle me hagaí a sucht an ebre sin, tá sé deacha bheit a gobar ahrúéidir, bhín sé édóchasach in ammantaí cínte ach ceapan, well, Tá sé faoin cóannas nach cha, le fiú a géisteach líomh a chaint an sin, cé tá cáhan na buntáistí ag dul, nuair támuid ag tógáil an infrastructúr nua se de funineh cé béáis funineh a bhín san fianamh bunithe broslíontaise nó funineh inat núte, cáhan na buntáistí ag dul, cáhan na jobbaní ag dul. Cábhfuil an targad adul na secondary factors mar a dúirt ahrú. Agus dom héin búms brandí mar ord na cruise beidir mar sampla ó hí an bhéhéagsúdacht ní sampla maithe mar bhuine sé dochar ufasacht an European Eel. Ach bhí sé anha ó híomh na jobbaní agus an ESB é héin nó thosa sé sús. Bhí sé mar mór fort den tír nua seo i ní an cólínachas ag seasamh leis héin ag tuairt funineh ar fud na tíortha fiú go háitiní ar an ghearrúin nó mai colin is féidir leat na pós lechtachas a feiceáil dul sús na sléifte. Agus bhí sé sin bunithe ar an cóananas. Bhí sé bunithe ar an sais mion seo go bhfuil muid chun gatainna a thuirt sús lena chéile. Go meach ceartas mar bhun ag an stát nua seo agus an lechtachas agus an fiúnamh atá a chothú ag an stát seo. Agus chafar a ceistú leis an funineh sa lá atá nniuán, well, cáhan na buntáistí ag dul. Nuair bhhaing tú beidir ar anad sonraí, nó tá muid churann muid chuile anrad sonraí ar talamh na hhéireann
atá próséist planála faoi láthair. Tugaí siad sús 7% den primary energy demand an peak energy demand fi gan 2030. Agus is 6 ceist mór sin ó híomh ahrú éireide agus ó híomh na heisíochtaí seo, mar má táid chun na heisíochtaí na carbon emissions a rionte amach go féilte, so siúd atá ag tastáil broslíontaise, siúd a cafaí na heistíochtaí seo a ligint amach. Ó bhfuil sin níos fearr na heistíochtaí sin a úsáid ar son jobaní nó ar son bochtanas cuachta a leidú, ó sé níos fearr na heistíochtaí sin a úsáid a feadh ospidéal, ó sé níos fearr ar úsáid a feadh fearmórt atá ar son clintse, tá beidir beagán astíochtaí a ligint amach, nó fiú an dain bocht ó híomh an Afric mar hampla, an beceart na heistíochtaí sin na cuineáil anas go féad leis na tíortha sin, tíocht amachach san bochtanas, nó an beceartú na heistíochtaí sin a chuirt go cólachtaí nach bhfuil is míanamh beidir faoi mór an eile ach bradús. Agus stop sin mar just tá ceistáisteach do chuirda mar á ríist. Tá fáilte rah ceisna nó faoi rah thuirimi agus is féidir an gléasar an scáil an úsáid duine bit éiste agus cúpla ceistá takeíteach hena féin. Gerard Fitzgibbon a déir a bhfuil muoine agaí gur féidir leis an mmuintir go nághaoine ghlacham leis tairbheith a bhainteas an aistrú seo. nó an sian sibh gur uairlach troma bheits an maidir le hardú praisna agus a riile agus go raibh na buicmhóra a bheits an brabús. Tuair mé an dana fo sin? Yeah, so níos an bhfuil had an áid sinnéad faoi má cinnte go bhfuil faoi dús báide an tá có-ananas fíor-hábhachtach. Tá go leor le fólam anar fad, tá go leor le dionna anar fad. Ní dóí lumsa nó gomach se féráilte gomach daoine tá imachtanas nó grúchas. Níos measa marall ar an aistriúchan go fuineh in anúte. So cá an réaltas agus an tíl ar fad chuile hacaíocht a chuir ar fáil chóp. Agus credim go goide camerará. Credim go bhfuil rudí a gcuil sa dro ceart. Níl se ééis gan rudí seo a dionna gan é watún cínte. Ach a díomh bhfuil an misisnacham gur féidir leis an gnáhaine tairbh bhaint seo céad fin géad. Ach chun tairbh bhaint catú páirteach lecha an. Agus má tá grúpaí pobl sásta, tuim sé ránis ní tamáchaint in na secondary benefits se. Má tá grúpaí pobl sásta páirteach lecha san aistriúchan seo, agus ganna ágáil ag na cólachtaí móra, cos tarlú se. Balchaáin na bailach eile bémuid I deanna ní smúhaine bhín anúte bé na tóga seo gur chan cí. Má ágamuid ag na cólachtaí móra é sin íonna rin, den is acha bevéis na buntáistí ar fad, is acha bevéis a brabús ar fad. Ach má rúmuid ar le tógraí bega pobl, nó tógraí bé nachfuil se gebeg sin, má leanmuid ar ag chuis béim ar grúpaí pobl agus gomach an gnáhaine in ná páirteach lecha an. Agus sína go bhfuil an rialtas a benhair sin, tá go leor den take le blianta beganos leis an Renewable Energy Support Scheme go háid tá chuide an grid náisiúnta cuineach go grúpaí pobl amháin agus na cólachtaí mór cuineachchas. Agus má tá na grúpaí pobl sásta páirteach lecha an, na daoine éonarcha sásta páirteach lecha an, is cínta gomach se an tairbh a bhaint agus Tá sin go bra maidir leis céimeann an nó. Ach ar nóid tá brú ar ghaoine agus just tá anspéise ar fad agus sinnéad agus ag darda go háirthe san ábhar seo ahrú cóir a just transition. Agus tá dtíar bhhaid leabhart faoi sin sa chótheic seo mar hampla agus praisna ag ardú go mór faoi láthair. Agus brúa chur ar an rialtas sa sasanna hena féin agus beidirgan a bhs faoi an tamil bheith ará le déanaí feach ní féidir an cháin seo ar charbán. Ní hacuin do níochas. Cá sé bheith chur ar ceall nó a leidú beag ganín, mar sin bhfuil an digamúid dar ire gacha bhaineann le hathrú cóir anas go mé
a scéir corm agus an tunnachar corm ag an ahrú cóirse gachtain is a tír. Well, Chuck me sin ní hílam go diggin tá búirtí ag sú lána dosach mar hapla híhann an cáin carbón tá búirteán nach gorfar an tarigad sin I dro gníomhíochtaí éráide an asca ceartta mar se gáil. An búirteán má hagan cáin seach a ráise Gom leis gan héisi na bhórta tríla a bheits ar réine. Ach just gohfuil má bhí an preisna a gáardú, go méid go leor daoine agus gáire daoine bochtar rá, ní hacuin dúin an tarú se agus an costas a bhaine leis a dhéag. Well, a dús bar costa achan can caiisi bh cuasa dros na daoine go jigló éach gníochan siad níos mó na daoine go gáran chuid is mó go scapan an chuid is mó carbon gníochan siad níos mó agus na daoine nach jigló éach chafar cred vast a hort ag an chortarráis division. So costa achan can lachan se tamil bug sa dros go dhéibh se a bhealach chéan sa dros goil se cór ó híb na daoine go le gíach. Mar éondí leis na gníomhíochtaí atá in sa ngéarchéimaeráide. Cai sin bh cór fast sa tros na airneáil gohfuil deanú níos mó dochar nó níos mó damáiste gohfuil sian gaithí sian níos mó íorchtaí deanú gompar leis na daoine nach bhfuil deanú an aird nó na daoine bhfuil deanú níos mó chun na lasa. So lecha sé tamilbug dar nóí ar seo tá cáin carbón cinnal uair sa tíir seo. So lecha sé tamilbug go le bhaimar stoiche. Ach mé cinn se gohfuil raiach níos fearr sinnéad ar seo. No, tá sé intach éisteach dar agus ein tíim leat ach ceapan an 6 milliún atá amsa cai mé rá ná well ó híomhann an can carbón agus ó híomh na fibanní tá sé simú domsa mar cínte tá sé tábhachtach go nnéan daoine rudí pásanta agus go nach úsátan siad an numacha foiineh agus go mín siad a rothíocht agus mar sinne. Ach ní leor in éon chóir go nachroch daoine an seo agus an siúd a chud nósna mar daoine iad hain gan béidir an stát nó go héidir náisiúnta go mín rudí ag tuairlú. Agus fiú nuair smínimuid béidir ar stadas na man in éireann. Conas ar achraigh stadas na man in éireann. Ar achraigh sé marall gur stop cúpla fír ag gascaní. No, gur stop, daoine a bheith grán le maná. No, sé an achraigh ná, dlíthe bhí sách crua. Bhí gá le mór achrú dlíthe an ó híomh an fostíocht, ó híomh séar mórthachas, ó cuaram leanaí, service sí sláinte, agus an an eile chun pá agus stadas na man a ordú. Agus nuair smín tú ar achrú éiraide, se is iontacha rudí pásanta a dhéanamh agus cá carbón ceart go leor ach ó thaobh an cá carbónde tá sé simúlan is 6 scéim nó policy sach neoliberálacha atá go féidir leis an marga chulairt a dhéisiú. Má ligean muid sús den marga agus má churann muid price ceart ar carbón níl gá le stát agus níl gá le rialtaí nó go héidir náisiúnta nó go náisiúnta éonrad eile a dhéanamh. Agus tá brán amach ní sin a nóchan. Caithfidh muid rud a cinint cosú le conir in iomadú núcleach an Nuclear Non-Proliferation Treaty, caithfidh muid díreach dlíthe a chorán a churann cosc omlán ar broslí iontaise. Ní féidirlinn a déireann fiú an International Energy Agency, déireann siad siúd nach féidirlinn éon infrastructure nua atá bunithe ar broslí iontaise a thógáil. Cíann sé sin ní amháin fracáil, ní amháin LNG, liquefied natural gas, ach cíann sé gás. Níor cheart an ESB nó na cólachtaí príváideach tá tíochta seach go héireann ein stáisiún gás nua a thógáil. Níor cheartúna sin na dhéine. Fiú tá éireann sách sever, céim fan nach muidir fágáil an spáisiún do tíortha bochta, cáhfuil an comhanas idirnáisiúnta sin, agus cáhfuil na dlíthe chun cosc a gcurthú. leis go dúsin sin ceiste hinnéad a bhhail a churát agus ar merte lagaí mas líanamh teachtaisteachar. Agus just lú me cúpla ceist agus túrim in éanacht atá tá Joe Brannach a déir nach fíor go míon tunnachar níos mó ag cánacha ar bhírósla ar na bucht ar rií bochta. Agus Seán Mistéile déir dúlan eile bhaine se gohanál Siránach
go príomh go mar bhfuil somraí go bobbal maidir leis na gníomhíochtaí atá riachtanach céirdas fiú cóhanál má tá takeíocht agus tuil an phobal á lorug maidir le có-anamnas, costas, íbertí agus ahrathe slaoin. Ach tá ceist sílam gur orsa bachórda do an ceist mhór é seo hinnéad agus níl freagrah róhór ach buinn sé le hanolalas go háirithe. Agus tagann sé ó bhuiine gan anna me déir. Céimar tá éire a gomráid le tíortha san Eorop ó chuomh ahrathe éráide. Well, nímuid gma sin an chun bheith géir faoi ach tá éan simúil áfach caiim mé rá, mar se nímuid ionintach ó híomh Beiidir well, nímuid ionintach ach tá rudí á dhéanamh an éireann a bhfuil an simúil. So mar hampla an cosc taiscéalaocht ola agus gás, so fi láthair támuid tar éis ban a chur cólachtaí ola agus gás ag déanana taiscéalaocht son níos mó agus gás, you know, an flanse keep it in the ground. Freisin ní éon fracáil in éireann sa deisceart ar fós fracáil sa túisceart agus caiicimuid é sin a stoppa loirech gun. Freisin támuid tar éis an pension atá ag an stát a díeistú as broslí antaise freisin. So okay, tú cant go leis go faoi chuir isteachart ach just bhfuil an ceist an chorát. Mar okay, tá rudaí deasa, beidir go rudaí beaga deasa iad, but ag an am céanan ar ecan tú an eirid sin slite ina bhfuil an Eorop nó an Comisiún Eorpacha a ráling fech níl na sprucanna seo leag sibh amach. Sprucanna iontacha ní bháin nach bhfuil na sprucanna sin aimsethe ó chuomh leidúir as tíobh charbón go háirithe a chu bheala eile freisin trúliús mar sin de. Ní bháin nach chun na sprucanna gáil aimsú agus tus bhfuil sa tro eile, sa tro contráilte leis an gapan tas léad go gurfar níos mó brú politúil nó dlíthúil áirin an taobh muí a chuir is éala chorin tuairtfuoi rudaí nach bhfuil tuilte nach dhéana. On Europe an gapan tú. Well, yeah, tá dalí na Europa tíochtta seachar ahrú éiriide agus tá sé sin a tuairteisteach go leor spricannaí eile go gaithí ar an clíle. So, yeah, tá rudí atóirliú agus bé ar an ahrú. Ceapan an glúnatá ag tíocht agus daoine go freisin tá siad ag feiscint go gafar rud a cinnte atóirliú go bhfuil siad a feiscint ar da nua. Nach bhfuil, you know, an térád nó an cóhíalsach ma. Ach, is rud, caithfí mé is támuidin in áit simúil faoi láthair, mar fiú an cá carbón, nó is seo sais ó bhíomh an feasúnachte, ach an cá carbón tá sé aontíim leis go generalta, ach faoi láthair tá se úsad mar an príomh policy. Agus ní sé sin an nóchan. Caithfí muis rudí caithfimid inéistíocht ón stát is rud ufasacha nach bhfuil na fuinmh inál ilan oran ag fáil deontasí agus airgid agus cúna chun rud ionintach mar sin a hosú. Céim fan nach bhfuil na fearmóí se agus aithna agam héan arthú ar an gearrua an biofatá a hógáin ar an gearrua is biohíntacha, tá sé go homlan orgánach agus go homlan ionintach don áit agus don bhehéagsúlacht. Ach is sais céim fá nach bhfuil na deontasí agus an targad an dul an sin, ach tá sé dul beidir na beef barons agus na cólachtaí mór gáise idirnáisiúnta tá tíochttaisteach. Agus se beidir go nnéanfaí an Europe difriocht ar sin, ach bin ceist dúna mar tír in éireann. Céim fá muidir breanú amach, céim fan nach muidir breanú ar a folatóirí héin, agus a ceistú, céim fan nach bhfuil sibh chu có-ionas agus an tathú chóir mar bhain principle de chud policíthe. You know, like, se an Europe tá sé sin ionintach, ach seo ceist dúne, níor cheartúna bheith ag lura go daoine eile chun bud a cheartú dún. Well, undoubtedly in your ceartach nach mar sinna bhíonn sé go minic just ceiste well tuairmeid á bhfuir éad ní nuáin idir má támuid an é taiscéalaochta an é freicála an é brosla áil an talamh cad a ceapan na panel faoine bheith brathar Vladimir Putin
le haidbrosla. Cyrde an scéal se cuasa cormaíocht agus áú cóir agus táid go hiintach mar hir a galóid rudaí ach ní bhíon an cóíanana go hiintach bhfuil in túir mé agus sahra nó daire. Well, she looks a fast. Need to invuna a bra a goni or policy. Ta higlinge mar sucky, higlinge mar toltori kinna a yanu. Agus mar ta rudi ta ma ta targi ta anshin ta nis invuna had on chimpelach leg den era agus achnad round eachin shakas ver round in rudi. Agus heish tamalt tasha in the food companies agus rudi machine gaffer faster. Target ken size target ta gastagat. A bechor doin chorf shakas rodiana. Well, Shachas targi talaviach the fuel agus buying. A wallet or fall. So mar an jiggling stopu a do mona. Will mon nís tauchti sa talu no what nís tauchti the hinny. Will malert or fall. A jiggling rigging ella a ho mar socky no mar ringe no more the hachen. Shachas ve do mona. Mar again in their hand to go garden centres agus a lehage. An will rawa og shachas ve a rounu peak mass no perade. An will rawa ella or fall. Will fragler the hashtaget. Well, she no guy achan traction and kinish in the yanu hin. So ta misha sasta because ta ma abelta and kinish in the yanu. Kick an even no moan agus a bolu all in oi was colored. Manamsa and the glunta ta mahering tan monchin nis tauchti sa talu shachas va achiviela. And a chora tarishan wintermach. Le tillen gná rinne nó le dlí. Ní hí an go jiget ver brahard lí, because ta dini goni gearid lí a bhrisú de horteg, and agus mata tú go gol le bata a goni ní a brinsin. So caihí muid mar gin le tan cain carbon mai her valach awan. A caihí tú sprochan ar chorafal, mor a jig le dini, so dros nach mai dini gich bariach das. Caihí tú malert a rawa igen elo hortife. Shachas ma humpes vet chomut in tamalig, go mai ní smó chunk or tashtal o hív paibli, tashtal paibli ar fall. Basta higlinge mar soki kinu a yanu, agus mar dini einer higling kinu yanu, agus haram ahrai shin. In einji leis policy, that shin nís invunaha na bra or policy agus liha awan. Okay, tá bit dride dro an derach de boile mar an rééis má tá fáilteirih war good questionnaí nó túire mé ar an scáán an sin is féidir tíad a chur hagan sa gríoch na muid. Nó níos dearnaí nuair a chuirfar an tafada ar an chórá seo omlam ar híomh gréasáin túris Comhrá. Aber bhile tú in drá fin rud seo. A kind at a con carbon in a dish because Comhrá, I mean like ní team go homlan leis ach fekim an gá atá atá leis chomá. Ein team ní féidir in bheith brahead go hilas go homlan ní te sin a go chulabad be a hocrú win. Níl buinte kaint díirech ed an droch tionchar atá ag an con carbonach daoine bochta nó daoine atá a grúcht an foiineh abid cos ní honna na dárod ach an edit. Ach aber daoine atá marchtal am maid má ed mo faoin tú go hundúil is sean tacht cloch atá tógiach nó tá se am marchtalanta. Tá se níos deacra níos costaí inslú, Tá se níos deacra agus níos costaí iad a héh. Agus even má tá duine cinnta tanneart ar go dacab, tá siad san fós tá éfacht níos mú acab sin ar an cáin sin. Ar na daoine sin nátá ar daoine tá marchtal i tithe nu in a state nu atá istis I lá na carach. So tá se sin níon cóin an san sinach an edit, Céidim go ga an gná duine rintá obaíon agus go gaid mar sochaí a bheith cin freagar chas an hain agus an méid gur féidir lena dionna. Ní dóilem go mé éfacht soch mór ag roiíocht nu ag na háirithe begus sin cé go bhfuil se an táhachtach. Céidim go ga an rialtas na ciníthe dacad a dionna, na ciníthe dacad a hóige. Agus tá rudí cínte nach mé tá sé dacad chuile na hása. Céidim go te fearhabhachtach nach bhágan muid like nobody left behind an chuhín se a kaint. So cá an rialtas aige a chud ar fáil. Chuinnig muid chu skipri is a bhí rudí cura ar fáil nuair a bhfuil COVID. Is emergency mór míntacha tá muid dá faoi láthaid I dtíobh áú éráide I dtíobh an behéagsúlaach agus tá se
a tastal choláirich bun is a bhí an airigid sin le ha COVID mar sin. Am líon agus a bblion hagad agus an bblion ar gan. Ní deire leis an ngéarchéim seo. Cá stoppan sin mór go bhhailm agus gurmthagaí tá sé seo chospéisiú sin gur mé treistil th fór hena féin. Th an sprucha bhí le amach ach siad an gur go miúé agus go gatainna tá éisteling leannacht ráidir. Ach, bhhailm sa a gríoch na muid an deisiúirt gon trúragaí. Gáir a dhéana. Tagart nó focail nó thóir faoi éimrad a hílann sibh ná luamuid fós maidir le cuasa éráide agus a bechoide lua agus chomáile sin láirt faoi bhla amháin dá mháile dá níorfaíart mulla amháin faoi rud a bechóir a dhéana agus a éadfaí dhéana a níis chun deire le háú éráide nó chun aithúirtéir. So an dáráid sin rudnar lua fós a híann sibh bechóir lua agus áhrú nó seft nó bertas a bechóir a bhhaile a chur a gríich. So cé tá géad osa. Tá fatí ar mé rud nu a lua ná lua fós. Fátarród. Bidin se lei. Ach mas rud amháin atá muid le déanana mar phobal nó mar gnáhaoine. Teach le chéile mar grúpa phobal más SEC leis an SEI nó nach ba. Ach má hagan daoine le chéile. SEI? Sustainable Energy Ireland. Sustainable Energy Communities ag an SEI. So tá grúpaí daoine nó grúpa pobl an ná an theach le chéile agus an SEC seo a chruthú sna típa na tíide. Céit má hagan daoine le chéile tá sé an ná pleanaí a chu le chéile atá feúnach go náit mar ní honan an tíar an áin tá muidir lug an difriú an na chéile níonan chuile bailile atá mo faoin tua. Tá rudí éagsúla tastal ó na háiteachí seo ar fad. Agus brú a chuid in sin éid an rialtas agus na teachtaí dála agus rudí mar sin. Na háirithe atá tastal sna idircheantar hain a chuchann cín. Agus takeíocht a chud ar fád gona daoine atá i grúchta an foiineh. Le amach sé an ná go tithe instú, le amach sé an ná áú go dtí broslí ina núte fáil réile na boilers agus heat pumps a chuir seach na tithe. Níl seach a siimplíise. Ní tá se costaach agus cáid brú a chuid ar a réaltas a sin aróla amach go bhád ní skipin a martá agus an takeíocht ceart a chur ar fáilchop. In éon go bháin airgad? Well sinné tá Joontas an rute ag a réaltas an mór mar home scheme agus is Joontas céad faoin géada. Ach níon se a deanna rudí fearmheh, níana se déanana se introduce an áilir atá rééisanta sir, níon se an external wall insulation abit go seanteach clocha. Rudí mar sin, yes, tá airgad a tastal, yes bé an réaltas i ggéire golóir airgad a chair se. Ach tá sé níos mór an airgad a cha agus na sprochannaí aáil ná an féin a íic ag de an lei nu nach bhhaine muid amach na sprochannaí tá leí mar chuin. So chuisiil gan an Tristan Rosenstock go bhíintach an eisiomláide foiineh Ileán á an foiineh Ileán na hhéan atá DE agus tuair meile ó aine dúrcan molladí ar fad ansimúil go dó. Dara, chuirta bheith le rá agat sa faoi rud ná phléamar agus a bechóir a phlé, nó rud a bechóir agus éadfaí dhéana. Rud ná phléamut rilí agus rud go deochling a ligianna tá sí a ceistú cécó in bhúnathe leis an bí a ggóta bhí ceannacht a ceannacht. Agus bhfuil tú a gúsaid a nuir go chearcamathe gúsaid, bhfuil tú a caiithomá lád a bhí agus an foiinge bheith ligad chéana se i fás bí sin mór churmú má tá tú mu ceannach bí agus a rompan a chuir hiúil. Agus fásta ceistí cáhfuil a bí a teachfuí. Agus má tá deis agad bí atá níos inmhúnathe nó targa éigen atá níos inmhúnathe agus má tá tú ábal sin a rá ceoch an ceannathe inmhúnathe. Sinead ar deire? Go mína head a chahal. Tá picture agam le críochnú. Féad le mé riint liv. Share screen. Tá siad disabled. Anyway. Tá muid fistrach a No, ní. What's the clue? So séir tá tá Maxáil. So musad Maxáil dídan siad ola agus gas do chorannaí ar fud na tíre. Agus tá carbon neutral program nua cruthithe acu, agus cean deis na halt atá acu ar an siomh idirlíne seo ná 5 fun ways kids can reduce their carbon footprint.
agus bháilm just sibh chur ar an ólas. Agus beidir smaoine faoi sin, go bhfuil cólacht ulla agus gás rá le páistí a carbon footprint a laidú. So Chuir an cólacht? Cén Tá si rá take a walk to the bin. Picking up rubbish can be fun, bin cata racu. Cad as dagan an pláisteach an gapan tú, ó agus gás agus cólacht í cosú le seo. Gather some data. Is our water polluted? A pretty common question. Cétá a déanamh trúlú ar an tuisce ceistíimsib. Cén cólacht atá rá seo? Ó, seothe, tá sin is féile mé rint. So seo Maxall. Right. Maxall, díann siad agus gás ar fud an tír. So sin agus gás a hagan nó rúis agus a hagan freisin ó tíre eile. Ach, gatan an fágóil me a rint seo libh ná gur tá taide dente ag an Climate Accountability Institute na Stát Aontaithe, agus siad rá go bhfuil níocha cólacht freigrach ach 7% fan géad den trúlú aeróide atá agan san omlán. So níocha cólachtaí ulla agus gás. Bin an fágóil ahrú aeróide agan. Agus ceapan go sé ionintach go bhfuil na cá carbón seo a tíochttasteach gom de díú ar an obair atá líanamh ag daoine pásanta. Ach, na cólachtaí seo tá siad taréis ar fan na blianta ó na 7 a raig, tá siad ag ineistú in nuacht bréige climate denial a rá, go bhfuil nachhfuil ahrú aeróide ag torlú, nó fiú nuair atá sé torlú, an fágóil sé torlú ná marall ar an carbon footprint atá ag gatainna go éinearach. Agus caifimuid stoppa chuir lei seo ceapan, agus caifimuid tan screen sharing stoppi agaman sin ceapan. Agus an fágóil mé ag chur béimar seo ná go gafaí mís díú well céinsort dríthe a féidir na tuairteisteach chun cosc a chur ar an inéistíocht broslí antaise ó thaobh infrastructure nua, nó fiú an drám sever go damdúil an inéistíocht idirnáisiúnta atá ag léint timppla an dam, tá an chuid sé sin tá sé sin á inéistú broslí antaise freisin, pláisteach ach go háird atá uafasach ó thaobh maithas an duine agus an sláinte. Agus rá mar is sanna lí tusa tá tú rá bú se seo indianta mar gombeich sé an rialtas ábalta é seo dhéana le dlíthe a chuirfií a bhaim sa tíir se a bháin. Gombeich se sin gombeich an cad sin nó chuacht ag an rialtas faoi glíthe na Eorpa? Well, go hidirnáisiúnta is féidir le ar an obair beidir bhd bháin go féad lo dhéana sa UN nach chur chun cín ban ar fracáil, cosca fracáil go hidirnáisiúnta maiolalainn an na faiban í sláinte leis. Is féidir freisin ar an obair ar son an non-fossil fuel proliferation treaty, rud céine leis an anti-nuclear treaty. Cóin tú Paras mar hampla is féidir sinach just sa chóhéach náisiúnta. bhfuil go túrá bhfuil rudaí éfaí anna cost éfaí chur a bhaim ar fleisteach mar hampla nó úsáid fleisteach a bheith indiantas leistíí an stát. Well, tá cúpla rudaí ar siúil ag an stát faoi láthair, so tá an Waste Reduction Bill a dul tríd agus chuann sé sin tugann sé sin isteach go féidir le the budget pláisteach PVC ceapan an orad caid an pláisteach agus glunne achar sá ceartaí anamharthú agus go gaithí an cólacht na budget sin na thuirteráis. So bin rud má ach tá rudí eile an cosú le beidir board plenála mar hampla an beceart board plenála ligint de na stáisiún gáise a thógáil LNG faoi láthair bin rud leis an stát go féad le stoppa inniu chomá. So tá rudí an go féad leis an stát a dhéine agus ba ceart dúine mar daine seo bhd persan go féadlinn na dhéine brú a churthú na rudí sin a stoppa. Mar tá sé deachar fiú sa chórá seo agan, tá sé deachar díú ar rudí éasca go féadlinn na dhéine a mórach.
Ach tá sé cosú le aon feachtas eile son stadas na manán ó son stadas ó híhann cinneachiste tá rudaí go féile na dhéine mórach a caiithú muid obair le chéile an sais mion mehel nó an cóan na sin a chuir le chéile agus obair le chéile, so ag géint leis na caiinteoirí eile. Is deas an closúir sin ar a ggórá seo mar tá mé gorá gohfuil an tóir amas risteagan tá sé risteagan bhád siar ach dír bhí an chlár aibre agus an na túirimi bhí agé thosimúid sin gur bhesamid go miú leannacht a réidir ach gur a maithagaí ar fad. Cáid subchuir sin ach ar nóid be fáilte rih chuidimi ar a ggórá seo agus ar na gginál ábhar a bhí gaf léagan ar an siomh ar túris puncaí nó a chuidimid an córá seo ar fad ar túris.caí ach ar cean ar an túrisbáin buchas a gáil ó chrí a gáil liver fad afróil daire agus sinnéad gur maithagaí freisin gachtain atá géisteart lingat a bheith in ar deanta nó bheith géisteart amar be amachchan